si tukangnya di depan, gue batuk. Terus? Gitu. Terus? Bule ngedumel. Boleh gue? Coba gimana? Iya. Gitu lah. Oh gitu mulu gue. Di apaan dong? Orang batuk. Kan batuk sama kayak ngigo, nggak tahu. Bener dong. Tapi bisa ditahan ya. Iya, Mungkin lu nggak bisa nih lipnya udah di sini. enggak lu enggak nutup kali. Nutup, justru gue ngalingin, nggak ke abangnya. Tek, tiba-tiba ada si bule di sini. Gimana dia? Ush, gitu. Wow, gue bilang galak anjing. Lu marah? Marah pakai bahasa Inggris dong. Gue marah. Mau pakai bahasa Inggris juga. Coba. Terus sempat lu bahasa Inggris kan Iya, sempat bahasa marah. Iya, why? Standar banget anjing. Wahai, kagak marah. Gue Inggris nol, gue Inggris nol. Cuma nanya, coy. Ya, nol Inggris nol. Gue Inggris nol. Nanya itu mah Wise nanya. Wah, tapi dia jawab.